ini kita belajar dari kejadian yang telah terjadi ya, wabah corona ini. Kita sekarang harus jaga jarak, terus sering-sering cuci tangan Ya. terus harus pakai masker. Nilai positif dan negatif dalam pandangan Mbak Yai hal ini bagaimana Mbak penjelasannya? Ya. Semua dalam kehidupan dunia ini tidak lepas dari pandangan positif dan negatif. Oke. Ya. Ya. Ya, semua ada positifnya dan negatifnya maksud saya. Oke. Kalau sekarang harus cuci tangan, Islam sejak dulu mengajarkan cuci tangan. Kita itu istinja aja, cebok aja diatur dalam Islam. Islam wis komplit. Nggak perlu ada aturan baru-baru, nggak perlu. Loh, kita mau sholat tuh, mau ke masjid, itu wudhu dulu. Wudhu otomatis cuci tangan, kumur-kumur, nyedot air ke hidung, telinganya dikurek begini, kenapa cuci muka, tangan sampai sini, kaki. Itu diajarkan itu dari dulu, cuci tangan nggak aneh. Yang telat ini ngajarin cuci tangan sekarang, ya kan? Oh, saya pikir orang Islam nggak perlu ngajarin cuci tangan. Orang Islam nggak usah disuruh-suruh cuci tangan itu, minimal 5 waktu, 5 kali sehari. Mangan ya cuci tangan lah. Kan diajarkan kalau makan cuci tangan, ya kan? Semua cuci tangan. Udah biasa, kalau kencing cebok, ya kan? Nah, yang sing dikopat kapit nong ini, berarti enggak mau Islam enggak ada yang diobat kapit nong itu ya. Kencing aja diajarin untuk istinja, cara istinja diatur. Itu masalah cuci tangan. Kemudian jaga jarak, itu diatur oleh Islam. Contohnya waktu sholat dicontohkan Nabi sawu sufu pakum, fa'ina taswiyata sufubi minta mami sholat. Itu ajaran menjaga jarak, luruskan dan rapatkan barisan. Karena meluruskan dan merapatkan barisan termasuk kesempurnaan sholat. Jadi jaraknya harus rapat. Kan nggak ada perintah renggangkan, kan nggak ada. Itu diatur oleh Islam, jaga jarak itu. Udah. Nah, kemudian masker. Oke, masker itu ada positifnya, ada negatifnya. Saya nggak kaget kalau sekarang ada masker tuh udah nggak kaget saya. Dulu pakai masker, nggak pernah kaget. Kenapa saya nggak kaget? Saya dulu dari anak-anak. Aku wong desa ya Pak. Saya wong desa ya. Nanti yang lain ikut itu. Saya ini wong desa, orang kampung. Di waktu saya itu liburan sekolah, dititipkan oleh bapak saya ke tempat mbah saya yang di kampung, yang kehidupannya adalah agraris rata-rata, petani Mas. Jadi mbah saya itu ya itu belakang rumah juga sawah, kanan kiri pekarangan, depan tuh halaman lega, itu tanggin apa-apa. Nah, karena saya dulu liburan sampai 40 hari Pak puasa itu. Liburan sekolah itu lama zaman saya. Jadi dititipkan ke mbah saya. Setiap itu nih mbah saya. Karena saya hidup di lingkungan mbah saya yang agraris, yang wong desa. Saya kan mau nggak mau menyesuaikan diri dengan keadaan wong desa. Jadi kalau ada saudara sepupu saya angon, teman-teman saya ikut angon itu. Angon wedhus ya sapi, ya yang kadang-kadang luku itu. Ya sapinya di itu sambil mikul luku itu Pak Tani. Itu sapinya nganggo masker Pak. Dipakein masker dulu. Kambingnya ya, bener Pak, saya nggak mau lah, saya nggak mau ngarang-ngarang. Ini ya cerita saya, pengalaman saya yang saya rasakan. Sehingga saya terbiasa kumpul sama yang pakai masker itu. Karena dari kecil saya. Jadi kan ini kan ada tanaman ya Pak ya, mau jagung, mau apa di sawah, kan ada galengan kalau di kampung. Sementara oro-oro, tahu oro-oro ya? Tanah lapang yang sudah sisa panen itu ada di seberang sawah sana. Jadi kalau mau angon wedhus Pak, angon sapi, itu ditonton Pak, lewat galengan, itu pakai masker. Dari rumah itu disuruh pakai masker dulu, nurut kambing itu. Kambingnya nurut dipakai masker. Nggak tahu di kampung sampean ya, di mana? Cilacap sana. Cilacap apa mana? Majenang ya. Pernah angon kambing nggak? Enggak. Enggak ya, dari orang kota ya. Kalau saya di tempat saya di Brongkos Mbak.
sapi. Ya bronkos itu zaman sekarang masker. Masker. Nah, dulu mau nggak ada orang nyebut masker itu. Ya, masker itu mau ngecat masker. Saya dulu kan saya di proyek. Besi yang sudah dilas sudah jadi itu mau ngecat pakai masker. Sekarang ya kan ya zaman biar ya brongso ngomong desa mau ngerti masker. Dan masker itu tahu bahasa Indonesia apa bahasa Inggris ya? Bahasa asing. Ya? Bahasa asing. Iya kan, cara Jawa ya brongso. Betul? Nggih. Tapi bener kan? Nggih bener, brongso. Sing ngangon apa wedhuse? Wedhuse di brongso. Brongso sapine. Sapine. Nah iya, nanti setelah sampai di oro-oro di lapangan dibuka kan? Nggih. Nah, ben padha mangan. Gitu ya kan? Nah itu. Nah aku gak kaget juga tuh. Yo ora aku biyen ning kampung ya kumpul sama yang pada pakai masker itu. Nek angon kae. Habis angon ya enggak dibukain, habis angon pulang dibukain. Nah, kemudian yang kondisi sekarang, karena saya kondisi zaman saya kecil ya. Zaman sekarang, bagaimana masker? Ada positifnya apa negatifnya? Gitu. Kalau kita jalan di jalan raya, itu kan polusi, Pak. Nah, itu debu kenapa tuh bahaya? Perlu itu pakai masker itu. Terus kalau kita lagi apa ya namanya ngamplas apa aja, mau ngecat, mau melitur, itu kan debu banyak. Pakailah masker. Itu ya, supaya kita nggak ada debu yang masuk ke sini kalau apa. Tapi kalau memang nggak lagi darurat, ngapain pakai masker? Kenapa? Kalau kita pakai masker, Pak, ini mengganggu pernapasan nggak? Ya enggak. Jujur, jenengan pakai masker tuh ngap nggak? Enggak. Apalagi ngap nggak? kalau ada riwayat kita punya asma, Ya, ngap ya? pengap. Pak Acul, kalau ngap nggak? Semua orang teriak ngap. Kenapa? Diri kita butuh oksigen. Oksigen tuh larang loh, Pak. Kalau sampai ini kekurangan oksigen berat ini, nafas kita ini mau ngisep, ini kan ketutup. Kalau gini kan oksigen kita tuh masuk nyedot zat asam, nanti buang mengeluarkan zat asam arang. Ketika ini ketutup, kita butuh zat asam di dalam, ini butuh oksigen. Enggak Pak, dampaknya itu kosong Pak. Nah itu masalah itu ya. Terus apa satu lagi apa tadi? Ini Cuci tangan sudah. Oh, di situ ya. jaga jarak. Jaga jarak udah kan. sama ini suka apa itu ya tingkat masker